Dyma Mrs Carwen-Morgan Davies, Athrawes Mathemateg yn Ysgol y Preseli. Mrs Morgan Davies, annwch chi plis dweud ychydig wrthom am pam wnaethoch benderfynu arbrofi gyda'r ap Socrative? Nes i benderfynu arbrofi gyda dull newydd, o'n i'n gwybod byddai'r plant yn ymateb yn gadarnhaol iawn fel maen nhw'n wneud i dechnoleg fodern fel arfer. A mae'n ffordd effeithiol i fi o ffocysu ar gamsyniadau plant, ffordd newydd falle ar edrych ar strategaethau, sydd mae tynnu sylw disgyblion at y camsyniadau yma a hyrwyddo nhw. Felly beth yn union wnaethoch chi? Nes i greu quiz ar Socrative, fi wedi gwneud e gyda blwyddyn 11 a gyda blwyddyn 7. A wedyn gath y disgyblion yn y dosbarth iPad yr un, o'n nhw'n mewnbynnu cod y quiz, a wedyn o'n nhw'n gallu cletio bant unau ar liwt ei hunain, neu o'n i'n gallu rheoli fe o'r ffrynt ar wrth bod fi'n rhoi un cwestiwn wrth gwestiwn iddyn nhw. Gret. Sut ath i? Arbennig o dda i wedi gwir, plant yn ymateb yn gadarnhaol iawn, proses slick iawn. Maen nhw wedi defnyddio fe mewn pynciau arall, so nhw'n ymwybodol iawn o beth oedd angen iddyn nhw wneud. A hefyd o'n i'n teimlo oedd y ffocws fwy ar beth oedd yr ateb yn hytrach neu marc nhw ar y diwedd. A fyddwch chi'n ystyried defnyddio'r ap eto? Yn bendant. Byddai'n ddefnyddus i'r iPad wrthos mad y blwyddyn 7. So dechrau'r wers nesaf nawr, byddwn ni'n edrych ar y canlyniadau a byddwn ni'n gallu wedyn edrych. Mae'r plant yn fwy ddiddordeb i wedi gwir yn beth mae y disgyblion arall wedi rhoi am ateb pawb. So fel o'n i'n gweud, mae'n ffordd dda o edrych ar falle gamsyniadau a beth i fi'n galw the right wrong answer, hynny yw atebion cyffredin anghywir i ddisgyblion. Gret. Faint o amser fuwch chi'n marcio? Dim amser i marcio, jyst edrych crynodeb o'r canlyniadau a mae'n marcio i chi mewn ffordd. So o'n i jyst yn eisiau ffocysu ar cynnwys yr atebion a mater o edrych ar spreadsheet Excel oedd hwnna a edrych ar colofnau yn slick. Gret, a popeth wedi wneud i chi? Oedd. Gret. Diolch yn fawr. Iawn, diolch.